Donc les poèmes publiés. Les étrennes des orphelins. La chambre est pleine d'ombre. On entend vaguement de deux enfants le triste et doux chuchotement. Leur front se penche, encore alourdi par le rêve, sous le long rideau blanc qui tremble et se soulève. Au dehors, les oiseaux se rapprochent frileux. Leur aile s'engourdit sous le ton gris des cieux. Et la nouvelle année, à la suite brumeuse, laissant traîner les plis de sa robe neigeuse, sourit avec des pleurs et chante en grelottant. Or les petits enfants, sous le rideau flottant, parlent bas comme on fait dans une nuit obscure. Ils écoutent, pensifs, comme un lointain murmure. Ils tressaillent souvent à la claire voix d'or du timbre matinal, qui frappe et frappe encore, son refrain métallique en son globe de verre. Puis la chambre est glacée. On voit traîner à terre, épars autour des lits, des vêtements de deuil. L'âpre bise d'hiver qui se lamente au seuil, souffle dans le logis son haleine morose. On sent dans tout cela qu'il manque quelque chose. Il n'est donc point de mère à ses petits-enfants, de mère au frais sourire, au regard triomphant. Elle a donc oublié le soir, seule et penchée, d'exciter une flamme à la cendre arrachée, d'amonceler sur eux la laine et l'édredon, avant de les quitter en leur criant « Pardon ». Elle n'a point prévu la froideur matinale, ni bien fermé le seuil à la bise hivernale. Le rêve maternel, c'est le tiède tapis. C'est le nid cotonneux où les enfants tapis, comme de beaux oiseaux qui balancent les branches, dorment leur doux sommeil, plein de visions blanches. Et là, c'est comme un nid sans plumes, sans chaleur, où les petits ont froid, ne dorment pas, ont peur. Un nid que doit avoir glacé la bise amère. Votre cœur l'a compris. Ces enfants sont sans mère. Plus de mère au logis. Et le père est bien loin. Une vieille servante, alors, en a pris soin. Les petits sont tout seuls en la maison glacée. Orphelins de 4 ans, voilà quand leur pensée s'éveille par degrés, un souvenir riant. C'est comme un chapelet qu'on égrène en priant. Ah, quel beau matin! Que ce matin des étrennes! Chacun, pendant la nuit, avait rêvé des siennes, dans quelques songes étranges où l'on voyait Joujou, bonbon habillé d'or, étincelant bijoux, tourbillonner, danser une danse sonore, puis fuir sous les rideaux, puis reparaître encore. On s'éveillait matin, on se levait joyeux, la lèvre affriandée en se frottant les yeux. On allait, les cheveux emmêlés sur la tête, les yeux tout rayonnants, comme au grand jour de fête, et les petits pieds nus effleurant le plancher, aux portes des parents tout doucement touchés. On entrait, puis alors les souhaits, en chemise, les baisers répétés et la gaieté permise.
Ah, c'était si charmant, c'est maudit tant de fois. Mais comme il est changé, le logis d'autrefois, un grand feu pétillait, clair, dans la cheminée. Toute la vieille chambre était illuminée, et les reflets vermeils, sortis du foyer, sur les meubles vernis aimaient à tournoyer. L'armoire était sans clé la grande armoire. On regardait souvent sa porte, brune et noire, sans clé. C'était étrange. On rêvait bien des fois au mystère dormant entre ses flancs de bois, et l'on croyait ouïr, au fond de la serrure béante, un bruit lointain, vague et joyeux murmure. La chambre des parents est bien vide aujourd'hui. Aucun reflet vermeil sous la porte n'a lui. Il n'est point de parents, de foyer, de clés prises. Partant, point de baiser, point de douce surprise. Oh, que le jour de l'an sera triste pour eux. Et tout pensif, tandis que de leurs grands yeux bleus, silencieusement tombe une larme amère, ils murmurent: quand donc reviendra notre mère? Maintenant, les petits sommeillent tristement. Vous diriez, allez voir, qu'ils pleurent en dormant, tant leurs yeux sont gonflés et leur souffle pénible. Les tout petits enfants ont le cœur si sensible. Mais l'ange des berceaux vient essuyer leurs yeux, et dans ce lourd sommeil met un rêve joyeux. Un rêve si joyeux que leurs lèvres mi-closes, souriantes, semblaient murmurer quelque chose. Ils rêvent que, penchés sur leurs petits bras ronds, doux geste du réveil, ils avancent le front, et leurs vagues regards tout autour d'eux se posent. Ils se croient endormis dans un paradis rose. Au foyer, plein d'éclairs chantent gaiement le feu. Par la fenêtre, on voit là-bas un beau ciel bleu. La nature s'éveille et deux rayons s'enivrent. La terre demi-nue, heureuse de revivre, a des frissons de joie au baiser du soleil. Et dans le vieux logis, tout est tiède de vermeil. Les sombres vêtements ne jonchent plus la terre. La bise sous le seuil a fini par se taire. On dirait qu'une fée a passé dans cela. Les enfants, tout joyeux, ont jeté deux cris. Là, près du lit maternel, sous un beau rayon rose, là, sur le grand tapis, resplendit quelque chose. Ce sont des médaillons argentés, noirs et blancs, de la nacre et du jais aux reflets scintillants, de petits cadres noirs, des couronnes de verre ayant trois mots gravés en or: à notre mère. Trois baisers. Elle était fort déshabillée, et de grands arbres indiscrets aux vitres penchaient leurs feuillets, malignement, tout près, tout près. Assise sur ma grande chaise, mi-nue, elle joignait les mains. Sur le plancher frissonnait d'aise ses petits pieds si fins, si fins. Je regardais couleur de cire
Un petit rayon buissonnier, papillonné, comme un sourire, à son sein blanc. Mouche au rosier. Je baisais ses fines chevilles. Elle eut un doux rire brutal, qui s'égrenait en clair trilles, un joli rire de cristal. Les petits pieds sous la chemise se sauvèrent. Veux-tu finir? La première audace permise, elle feignait de me punir. Pauvret palpitant, sous ma lèvre, je baisais doucement ses yeux. Elle jeta sa tête mièvre en arrière. Ah, c'est encore mieux. Monsieur, j'ai 2 mots à te dire. Je lui jetai le reste au sein, dans un baiser. Elle eut un rire. Un bon rire qui voulait bien. Elle était fort déshabillée. Et de grands arbres indiscrets, aux vitres, penchaient leurs feuillets, malignement, tout près, tout près.